Nyob zoo hnub tshiab yom tsoom kwv tsoom tij tsoom phooj tsoom ywg los cov niam cov txiv txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv Yaj Lug Tshis los yog Txiv Lug Tshis yuav los tham ob peb lo lus rau saum huab saum cua no tso rau Facebook los yog YouTube no txog ntawm teeb meem los yog xov xwm txheej xwm nyob rau lub rau hab mam pham tib uas tau muaj hluav taws kub toj kub pes tuaj mus rau sawv daws tej vaj tej tsev, tuaj mus rau qab zej hauv zos. Kuj nim no muaj hmoo kawg nkaus, hluav taws kuj tsis kub rau sawv daws tej tsev yom, tab sis mas kuj tau muab tej tsev nim no rhuav puas tsuaj tag, sawv daws kuj tau tuaj muab tua tau lawm. Tiam sis tej qoob tej loo tej txhia laj txhia xwm nyob qab vaj tsib taug los yog tej ntawd kuj tau kub hnyiab thiab tsiaj txhu kub hnyiab me ntsis me ntsis puas mus ntsis me ntsis. Tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus, sawv daws lub caij no kuj yog caij ntuj qhua teb nkig lawm thiab sawv daws lawv teb los kuj yuav tau ua zoo saib zoo xyuas. Yog kub tuaj mus hauv koj daim teb tuaj mus ces tuaj mus kub rau sawv daws tej nim no vaj tej tsev tej qoob tej loo ces qhov no yog qhov koj yuav raug teeb meem thiab raug them li tau plaub tau ntug na tsoom kwv tsoom tij na. Ces yuav hlawv teb los sawv daws yuav muaj kas pwv xam nyob ze qab vaj tsib taug lawm sawv daws yuav tau kem saib xyuas kom zoo thiaj tsis muaj kev puas tsuaj rau sawv daws. Hnub vas thib 2 ntawd nws kuj tau kub los mus li ntawd ces sawv daws kuj tau tuaj mus muab tua tuag tas lawm na. Tab sis rau hnub tom qab los mus rau hnub vas thib 3 lub 4 hlis ntuj xyoo 2024 no kuj tau muaj hluav taws kub toj kub pes rov qab tuaj mus rau lub qab zog hab mam pham thib no thiab. Ces kuj tau tuaj mus kub tuaj mus rau lawv sawv daws tej qab vaj tsib taug. Ces nim no kuj yog hais tias xab maim no ces kuj yog sawv daws muaj nyiaj thiab lub neej hloov los lawm ntau tsis ua tsev nqeeb li xab maim thaum ub no, tsev nqeeb tseem kuj yem, yog hais tias tsev nqeeb tseem kuj yem ces ntshe kub hnyiab tag li lub zos no, tab sis kuj yog muaj hmoo sawv daws tej vaj tej tsev sawv daws kuj muab ua hlau los yog ua xi mas tas lawm ces kab npwb tas ces nws kub tuaj los ntaiv xwb ces nws kuj kub tsis tau, yog tsis yog hluav taws plhov kiag ces yeej kub tsis tau. Ces kuj tau muaj tej txheem txheej no ua rau sawv daws ntshai txaus ntshai kawg kiag thiab. Ces kub los mus rau hauv zej hauv zos tiam sis kuj yog muaj hmoo kub tsis tau lub sawv daws tej tsev yom, kub tsis tau sawv daws tej tsev, sawv daws kuj tuag tuag tas lawm. Lub zos Hab Mam no kuj yog ib lub zos es nim no tsis muaj dej, txom nyem dej kawg nkaus thiab os. Nws yog ib lub zos nyob siab siab tsis muaj dej, yeej ib txwm txom nyem dej los lawm peb plaub caug xyoo plaub tsib caug xyoo no yom, ces sawv daws nyob coob coob los yeej txom nyem dej kawg nkaus. Ces hnub vas thib 3 no ces nws kuj tau kub los mus ces ho kub rau kuv dab laug tus tub ntxawg na, kuv yog npawg, cov pab niam tub tuaj mus da dej rau sab nraum ntawd ces tus kub toj tuaj mus ces xyov yog ua li cas lawv kuj kub hnyiab tag li thiab, tab sis muaj txoj hmoo lawv kuj khiav tau dim lawm thiab. Kuj tsis paub hais tias nim no xyov yog hluav taws twb kub dhau lawm es lawv mam los los yog lawv kuj los es hluav taws kub los qab tuaj es thiaj kub lawv li ntawd yom. Tab sis kuv xav hais tias yuav tsum yog lawv muaj chaw nkaum lawv nkaum lawm es nim no hluav taws kub tuaj es hluav taws kub dhau lawm lawv tiv tsis tau pa taws los yog nim no pob pob li ntawd ces ntshe lawv thiaj tawm los mus ces ntshe thiaj kub lawv me ntsis me ntsis li ntawd xwb. Kuv xav tias yog hluav taws kub tuaj yog lawv qab los mus muab lawv hlawv mas tej zaum xyov lawv puas yuav dim li no na, lawv puas yuav dim li no thiab lawv yuav kub hnyav tshaj no na. Tab sis lawv yeej muaj chaw nkaum lawm thiab tab sis ntshe lawv ua nim no nkaum ces lawv tiv tsis tau pa taws ces lawv tawm khiav ces ntshe thiaj kub lawv me ntsis me ntsis tej tes tej taw no los mus. Ces kuj raug sab kawg nkaus thiab. Kuv tsis paub tias nyob rau nej teb chaws thiab peb teb chaws no, nej teb chaws nej coj li cas, peb teb chaws no ces yog leej twg lawv kub leej twg daim teb tuaj mus ces leej twg yuav tau hab phij xoj, los yog tau raug them tej qoob tej loo, yog tej tsiaj tej txhu los yog tej tib neeg uas raug kub hnyiab no, yog tej txhia laj txhia xwm tej qoob tej loo no na. Tsoom niam tsoom txiv sawv daws txhua leej txhua tus, sawv daws lub caij no kuj yog lub caij ntuj qhua teb nkig, sawv daws hlawv teb los yuav tau xyuam xim, sawv daws yuav tau nim no saib lub caij lub nyoog hlawv thiab. Yog hais tias qhov tseem ceeb tshaj plaws mas cov mus pw liaj pw teb mus pw hav zoov hav tsuag, nrhiav noj nrhiav haus yuav tau ceev faj tsam muaj lub teb tag hmo los yog tav su ntuj qhua teb nkig hluav taws lawm kub toj kub pes tuaj muab yus puav muab yus hlawv kub puag tim tej na. Qhov no yog ib qho teeb meem loj. tsam ho kub yus ces thaum no ces ho tsis muaj neeg pom tsis muaj neeg paub. Sawv daws yuav tau muaj kev xyuam xim thiab. Tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus sawv daws hlawv teb, nco ntsoov hais tias teb tsis kub los yus them ces them teb xwb es txhob cia yus them nyiaj na mog tsoom kwv tsoom tij. Yog koj cia luag koj xum them nyiaj ces koj tsis ua tib zoo ces koj tau them nyiaj ces thaum no ces koj yuav txom nyem. Yog koj them teb mas tsawg kawg los koj tsuas them ib hlis tag. Ho yog koj them nyiaj ces ntshe koj yuav them thawm niaj thawm xyoo ntshe twb tsis tag no. Yog thaum uas kub tauj kub pes kub tib neeg zoo li no yuav poob nyiaj ntau. Ces zoo raws li tsab no, li kuv piav qhov lus tsab no peb nyob rau peb sab los yog qhov txhia chaw los ib yam nkaus kuj muaj kub tauj kub pes ib yam no ces kub luag tej qoob tej loo tej ntoo yas ces puas tsuaj tag ces peb tej teb ces peb kuj ntshai hlawv ces peb kuj nim no kuj tsis kam hlawv tsaus ntuj, peb kuj tsis kam hlawv nruab hnub, peb kuj hlawv sawv ntxov xwb ces kuj tsis kub, kuj tsis kub peb tej teb kuj tsis kub qhov twg ces peb kuj tau them me ntsis me ntsis tab sis kuj yog zoo uas nws tsis kub tauj kub pes mus kis mus kub luag tej qoob tej loo. Nim no ntawm no ces yog tus niam ntxawm na, tus niam ntxawm ces nws kub nws cov kav ceg thiab tej tes tej taw li no. Tus me nyuam me tom ntej tom no ces yog tus yau na, ces nws kuv saib kuj yog sab kawg nkaus yeej quaj tsis tau lawm, tsis yog tsis sab, yeej sab kawg nkaus yeej quaj tsis tau. Me nyuam mos liab ces yog nws pw li no ces yeej yog sab kawg nkaus na. Yus ib cov neeg laus mas yeem mob mas yeem quaj xwb, tab sis cov me nyuam yau no mas mob ces quaj tsis tau ces nws pw li no xwb ces tsoom txiv sawv daws kuj txaus hlub thiab txaus ntshai kawg nkaus na. Ho tus ntxhais hlob ces kuj coj mus hoo maum lawm, kuj coj mus hoo maum lawm ces kuj sab kawg nkaus, tej tes tej taw tej los kuj yog hle tawv tag li na, ces quaj tsis tau li na. Tej hauv siab tej los yeej kov qhov twg los hle tawv, kov qhov twg hle tawv xwb na. Ces tam sim no kuv mam tso ib qho video rau nej saib, cov clip video uas kub tauj kub pes tuaj mus rau lub zos Hab Mas Pha Thib no. Kuv thov txim ntau ntawm txhua leej txhua tus cov niam cov txiv sawv daws nyob rau lub zos Hab Mas Pha Thib uas tau muab qhov clip video coj los tso rau saum huab saum cua no sawv daws tau pom kom sawv daws muaj kev ceev faj thiab tom ntej no kom tsis pub tshwm sim muaj ntxiv. Thiab thov kom nej lub zos Hab Mas ko tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo, tsis pub kom muaj hluav taws kub tauj kub pes ntxiv lawm thiab sawv daws nyob txij nyob txhua ntsib kev noj qab nyob zoo xwb. Txhua leej txhua tus kom nyob kaj nyob huv, tsis pub hmab daws tes, tsis pub hlua daws taw nej tsoom kwv tij Hmoob neej tsa nyob rau lub zos Hab Mas Pha Thib. Kuv muaj lus tham li no rau sawv daws tsoom niam tsoom txiv sawv daws xwb, tseem hais yog los ho yuav, tsis yog los tso pov tseg nej tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus. Ces ntawm no txuas mus ces kuv yuav coj nej mus soj qab taug lw los mus saib cov clip video yom. Kub heev tiag tiag, no tsob xyoob no ces tsis loj tshaj plaws. Nag hmo no nej twb tsis heev mus no. Xav yog kuv nyiab tas tau koj twb tu ob peb vog. Lawv coj mus los tus, lawv coj mus xeem niam los. Lawv mus tsheb cav mas yog. Tus ntawd ua peb tuaj tsev. Kev tsaus nti xwb. Tsis kub tsev thiab, kub tib neeg. Kub loj tiag tiag, puas tas ces nyob tsis laib li tej no. Ua yau, ntshai dhau li os. Rov qab kub dua zaum thib ob, zaum no ces kub ntawm peb tsev ntawd, neeg ces tuaj coob tiag tiag. Hnub no ces tsev los yuav luag kub, ho kub kiag peb tus Hmoob. kub kiag ob tug me nyuam thiab ib tug poj niam, kub hnyiab tas hnub no, txaus ntshai dhau os. Khiav los. Ntais heev li heev xwb na, yus nyob deb deb twb yus twb yuav luag siav. Ntsaig khoom tas, tsov tom tej no los ntsaig du lug, tej nkawd lub ces rhuav tas, tej nkawd lub tsev os. Rhuav tawg heev ntawm no tuaj. Txhob quaj me xiam, me xiam, ntuj. Koj me es, mus ua tsi tsis raws cov li. Kub hnyiab tas tus no. Tus niam peb tus mas dav. Loj loj, loj loj. Khiav tsis tag ne, es me nyuam ne, me me quav ne. Tus me nyuam me me quav luaj. Tus tau coj pais hu ces, tus no ne, tus tau coj pais hu maum ces heev dua no los. Kub nkawd nplawm taws kub dhau lawv mam los. Nkawd dhia los nplawm taws yaim los yog ua li cas? Ib tug mus nrad mas yuav mus zov nkawd, ib tug mas yuav zaub yuav mov lawm. Lab mas yog li ko na. Kub peb niag me nyuam, ob tug me nyuam, niag niam ces ib zag niam tub kub tas lug. Me nyuam yog me me quav, luaj tus no, tau luaj tus no. Twb yog lawv tseem tsis tau txog no ces twb yog zoo kawg nkaus lawm. ntaj nkawd thauj mus. Raws li nej pom no ces nej paub tias zoo li cas yom tsoom niam tsoom txiv? Nej saib tas lawm ces thov nej pab muab share mus kom sawv daws, tsoom niam tsoom txiv sawv daws kuj pom thiab yom. Pom es ho leej twg ho paub tshuaj los ho pab muab tshuaj thiab na. Ho muaj dej siab los ho pab dej siab tuaj rau lawv thiab vim tias lawv kuj txom nyem thiab yom. Nyob zoo nej sawv daws tsoom niam tsoom txiv, ua tsaug ntau.